קודשך נשבעתי לשבדי בנגד לבן בועד. אדוני את אשר נגעו בנו. This production is made possible through the generosity of the members of the GEM Foundation. דער ראגאטשאווער טענה'ט אז דער ענין פון בנין בית המקדש און חורבן בית המקדש, אין חורבן בית המקדש איז דאס א דבר נמשך. ס'איז נישט דער פשט אז דער בית המקדש איז חרוב געווארן מיט קארגע 2000 יאר צוריק, און פון דעמאלט האט מען אן אבילות ישרה, וואס דערפאר אז ס'קומט תשעה באב און די דריי וואכן וכיוצא בזה בכל יום, זאגט מען ותחזינה עינינו און מ'איז מתפלל על הגאולה וכו' אויף א זאך וואס האט געטראפן מיט העכער 1900 יאר צוריק, זאגט ער ניין, אז דער חיד דער חורבן בית המקדש איז דאס בכל יום ויום, במילא איז דערפון פארשטאנדיג ווי אזוי ס'דארף זיין דער געשריי עד מתי בכל יום ויום, און זאגט אז דאס איז גאר א בפירוש'ע ירושלמי, דאס שטייט אין ירושלמי אז כל מי שלא נבנה בית המקדש בזמנו איז כאילו חרב בית המקדש בזמנו, דורכגעגאנגען 1900 יאר מיט נאך יארן לאחרי זה, וויבאלד אז ביום חמישי פרשת פנחס און שוין לאחרי תפילת מעריב ולא נבנה בית המקדש, דארף מען וויסן זיין אז ס'דארף זיין דער געשריי אויף דער גאולה כאילו חרב ביום חמישי פרשת פנחס. איי וואס דו פראוועסט א פארברענגען און דאס א יום גאולה וכו', זענען אידן געוואוינט געווארן אין א מ'מאנט פון זיי נמנע הנמנעות, נמנעות בבת אחת, מ'מאנט פון אים ער זאל זיין א נשמה בגוף, און מ'זאגט אים דערביי על כרחך אבער אתה חי, דארף דאס זיין על כרחך, און דערביי איז אויכעט א מצוה וואס ער דארף איר מקיים זיין בשמחה ובטוב לבב ושמרתם לנפשותיכם, און ביחד עם זה דארף ער שטיין אין א מעמד בכל מאדך, במילא מער נישט וואס על כרחך האלט זיך ביי אים די נשמה אין גוף, און צוזאמען דערמיט איז ער מקיים בשמחה ובטוב לבב אויף בינדן די נשמה מיט גוף, נישט כלית הנפש בפועל. און וויבאלד אז אידן האבן נעכטן געשריען עד מתי, און אייערנעכטן געשריען עד מתי, און כל היום שלפני זה געשריען עד מתי, דערנאך רחמנא ליצלן חרב בית המקדש, היינט אינדערפרי אדער היינט בייטאג, איז דערפון פארשטאנדיג ווי אזוי ס'דארף זיין דער געשריי עד מתי איצטער. וכאמור, ס'איז ניט א ענין פון א פשעטל, דאס איז א הלכה אין תורה, אז אין תורה שטייט מי שלא נבנה בית המקדש בימיו איז כאילו כך וכך, שטעלט מען זיך פאר בשעת וואס נשרף בית המקדש און דערביי שטייט א איד. וואס איז א הארטער איד, א שטיינערנער איד מיט א לב האבן, און זעט ווי אזוי ס'חרב בית המקדש בימיו, וואלט ער זיך געקערט א וועלט. זאגט תורת אמת און תורת חיים הוראה בחיים, קער א וועלט היינט! צוזאמען דערמיט וואס דו פראוועסט י"ב י"ג תמוז, טארסטו נישט זאגן קיין תענוג, און דארפסט דערפון מיטנעמען שמחה על כל השנה כולה, זאל זיין ועבדת את הוי' אלקיך דווקא בשמחה ובטוב לבב, וביתר שאת וביתר עז, נאך מערער פון י"ב י"ג תמוז פון פאראיארן, ואדרבה מ'איז דאך מוסיף בזה, אז דורך דערויף וואס דו וועסט מרבה זיין אין שמחה של מצוה און אין שמחה של תורה, וועט די שמחה מהרה זיין פארברענען די שיריים פון דעם גלות, און וועט אריינשטעלן דעם א' אין גלות, בשעת מען שטעלט אריין אלופו של עולם, אמיתית המציאות, שממנו נמצאו כל הנמצאים, אין דעם ווארט גולה וגלות, ווערט דאס דעמאלט דער ווארט גאולה. וואס דער ווארט איז שמו אשר יקראו לו בלשון הקודש, ווערט אויפגעטאן די גאולה נתהווה ונתקיים, און ס'קומט אראפ מיט די גאנצע שלימות למטה מעשרה טפחים על ידי משיח צדקינו במהרה בימינו ממש, וכאמור דאס א חיוב אויפן אייבערשטן בכל יום ויום מחדש. דא דער חיוב וואס ער מצד וואס ער האט זיך מתחייב געווען בזמן שחרב בית המקדש, דערנאך קומט צו א חיוב חדש בכל יום ויום מחדש אויפן אייבערשטן ער זאל אויפבויען בנה ביתך כבתחילה, און נאך מערער, מקדש אדני כוננו ידיך, א בית המקדש נצחי במהרה בימינו ממש ותיכף ומיד ממש, בשמחה ובטוב לבב לחיים.